أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب الولاية والنهاية، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والغادات. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد. وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا وبأولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد. ونجنا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات ولي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. كيف يتصور, halaman 19, dalam kurung, baris kedua. كيف يتصور أن يحجبه شيء. Bagaimana mungkin akal kita yang sehat menerima? Artinya, kada masuk akal. أن يحجبه, bahwa mampu mendinding akan Allah, شيء, ulih sesuatu makhluk. وهو, sedangkan hal keadaan Allah, الذي, dialah, أظهر, yang menjadikan, كل شيء, segala sesuatu makhluk. Nah, ini alasan atau dalil akli, bukan dalil nakli lah, dalil akli, yaitu mustahil orang tadi sebenarnya kada masuk akal apabila terdinding dari melihat kebaikan Tuhan. Itu kada masuk akal. Kenapa dalilnya secara akal? Sebab segala sesuatu yang kita anggap itu dinding, itu yang menjadikan itu Allah. Mustahil kita bila melihat sesuatu lupa dengan Allah, sedangkan sesuatu itu Allah yang menjadikan. Jadi kadada baisi setiap sesuatu itu kemampuan untuk mendinding Allah Ta'ala, sehingga Allah Ta'ala itu kada kawa kebaikan sidin dilihat gara-gara ada dinding. Nah, maka itu mustahil di sidin. Kada masuk di utak yang sehat. Nah, itu. Sebab segala sesuatu itu Allah yang menjadikan. Dengan kudratnya, dengan iradatnya, dengan ilmunya, dan dengan sifat-sifat Allah yang lain, yang seluruhnya tadi menjadi dalil bahwa Allah itu bersifat hayat. Bergerak sesuatu, Allah yang menggerakkan. Setelah ada nih sesuatu nintu, berdiam itu pun Allah jua yang mendiamkan dengan kudrat dan iradatnya. Berarti bila ada yang bergerak dan berdiam, pemahamannya Allah begawi waktu itu. Nah, kalau kita melihat ada gerak, ada diam, kada ingat bahwa Allah begawi waktu itu, itu sebenarnya mustahil. Karena nampak banar. Kalau Allah misalnya sudah kita yakini hanya Allah yang bisa menjadikan sesuatu, menggerakkan sesuatu, mendiamkan sesuatu, ternyata sesuatu itu bergerak berdiam. Sedangkan kita sudah yakin yang mampu menggerakkan, mendiamkan hanya Allah. Nah, sekarang sesuatu itu bergerak dan berdiam, berarti nampak di situ kisah Allah yang bersifat kudrat dan iradat. Nah, kalau Allah masih bagawi dengan sifat kudrat dan iradatnya, berarti Allah bersifat hidup, hayat. Maka bergeraknya makhluk menjadi dalil sifat hayatnya Allah. Amun urangnya masih hidup, berarti ada. Nah, berarti ada. Maka ujar urang yang paham, urang yang paham nih, bila melihat sesuatu itu yang bergerak, yang berdiam, lalu inya langsung merespon dengan sebuah kesadaran, itu minimal dulu kesadaran. Kaina bisa ditingkatakan Tuhan jadi panyaksian. Sadar dulu bahwa bila melihat sesuatu bergerak, ada ai urangnya aja kita. Nah, kalimat ada ai urangnya itu kita aja yang paham. Ada mendengar sesuatu, ada ai orangnya. Karena yang menimbulkan suara itu hanya Allah jua. Yang menjadikan rasa di diri kita tuh Allah jua. Nah, maka ketika ada rasa yang karasaan, rasa manis, rasa masin, rasa pahit, rasa mauk misalnya, rasa junjang, nah misal tuh rasa macam-macam rasa, rasa mengantuk segala macam, maka orang nintu beisi kesadaran bahwa ada Allah Ta'ala. Di mana adanya? Tuh dalilnya. Mana dalilnya? Nintu. Nintu napa? Nintu. Nah, itu dalilnya. Sebab yang nintu nintu azhara, Allah yang menjadiakan. Nah, cakanya Allah kada menjadiakan, kadada nintu. Nintu tuh bisa yang dilihat, bisa didangar, bisa dirasa. Maka nintu nintu nah dalil akli bagi adanya Allah. Maka si nintu, si nintu, napakah nintu? Nintu nini, ha, nintu nini pulang. Itu atau ini mustahil menjadikan hijab bagi pandangan kita kepada memandang akan kebaikan Allah. Mustahil. Bahkan lebih memperjelas. Arti lebih memperjelas tu makin memperkuat, makin membilaknya kita bahwa ternyata Allah Ta'ala itu ada. Mana dalilnya? Kada kawa menghitungi kita dalilnya. Kalihatan tarus filmnya. Nah, nang kaya urang melihat TV tuh modelnya. Kada kawa kita kada melihat kisah film, misalnya yang film itu filmnya judulnya judul Brahma Kumbara. Nah, Brahma Kumbara no besilat, bisi ading ngarannya Mantili. Wah, Brahma Kumbara ini pamain utamanya. Musuhnya Datuk Maringgih. Oh, kalahi, iya jua kah? Datuk Maringgih musuhnya, lain sakulah. Lain filmnya sakulah. Nah, anggaplah inya bamusuh lawan Datuk Maringgih. Oh, manang Brahma Kumbara. Salama TV itu sudah dibuka, channelnya sudah ada, kalihatan pulang TV-nya jelas, mustahil kita kada talihati si Brahma Kumbara tadi. Nah, nampak banar karena filmnya main. Nah, asik ai melihat. Nah, jadi permasalahan ada orang yang kada menyaksikan lawan kebaikan Allah, ada orang yang melihat lawan kebaikan Allah, tuh permasalahannya bukan karena tadinding, tetapi si urang sendiri yang bermasalah, si ampun diri yang bermasalah. Kenapa ja kada kawa melihat kebaikan Tuhan? Memang inya bungul. Nah, itu. Bungul diharagu. Ciri kita masih belum, akal kita belum on. Nah, kita itu masih beisi niat yang bercabang-cabang. Dalam hidup ini mulai bangun guring sampai guring, apa aja yang digawi masih ada niat yang selain daripada lillahi ta'ala. Nah, apabila niat kita masih bercabang-cabang, masih banyak, nah maka penglihatan kita pun masih banyak. Maka yang mana yang kuat yang kita kehendaki, film nintulah yang batampai di hati kita. Kita kuat banar dalam hidup ni menghendaki sugih, maka kisah kasugihan itu pang yang batampai di hati kita. Tergantung kekuatan apa yang kita kehendaki. Handak banar misalnya babini, misal, padahal bini sudah ada jua. Hah, ada sudah, maka ampat pulang sudah. Sakalinya handak pulang, hah, ngalih ai. Maka yang dalam pemikiran si urang tadi itu urusan bini aja terus. Napa yang jadi tujuannya, itulah yang di dalam, apa, yang dalam pandangannya tadi yang terbanyak. Nah, maka salama kita belum membujurakan niat, maulah niat itu satu aja di dalam hidup lillahi ta'ala, maka salama itu pandangan kita tadi terbagi-bagi. Nah, itu penyakit hati kita. Mulai baudu, mulai beistinja, mulai sembahyang, hanya satu tujuan. Napa tujuannya? Maharap karidaan Allah semata-mata. Kadada yang lain dari itu. Nah, kalau ada yang lain dari itu, nah berarti namanya taduai Allah Ta'ala atau tersyarikati Allah Ta'ala. Lalu di hati tadi ya banyak sabak di kita macam-macam karena memang tujuan kita macam-macam jua. Seandainya satu haja tujuan, maka jadi satulah pandangan. Yang dituju siapa? Nah, berarti itu yang dilihati. Nah, kalau yang dituju banyak, dikehendaki banyak, banyak jua yang dilihatinya. Acak ibarat kita nintu nang kaya ini. Nah, misal nang kaya ini guru bahari mengisahkan kaya model kaya kaca caramin. Itu caramin tu luar biasa banar hikmahnya, banyak jadi contoh berbagai macam. Bila kita tu bacaramin, yang pian tuju adalah malihati caraminnya, malihati kacanya, malihati mirik kacanya, malihati rangat yang ada di kacanya, malihat papacahan sadikit yang ada di kacanya, atau malihat warna kacanya, atau malihat bingkai kacanya, pastilah kita kada talihati muha. Coba aja contoh, lihati aja, pian coba bacaramin. Bila yang pian tuju handak malihati mirik caramin atau bingkai caramin, kada talihati tu muha pian. Tapi mun pian dasar bujur waktu bacaramin handak malihati muha, maka yang kalihat yang tu yang nampak tu muha jua adanya. Kada talihati lagi mirik caramin, kada talihati kaca warna caramin dan bingkai caramin pun kada talihati. Tes langsung bulik ke rumah nih kena. Bujuran kada ulun bagayaan. Nah, pian bacaramin tu siapa yang handak dilihati? Mun handak melihati muha saurang, kalihatan. Tapi mun kita handak melihati miriknya caramin atau bingkainya caramin, kada kelihatan muha. Atau pian lihati kacanya nintu nah, pian kada handak melihati muha, handak melihati kaca caraminnya, dasar kada talihati jua ai muha. Nah, ini bujuran nih. Nah, kaitu jua kita lawan Tuhan. Mun handak malihati kabaikan Allah, nampak, kadada hijab. Tapi mun handak malihati kalabihan diri saurang, nah, maka tadinding kita dari malihat kabaikan Tuhan. Jadi yang bermasalah nintu lain rawon yang panas-panas padas. Yang bermasalah tu saurang sariawan. Nah, nintu bapak marasai, kada nyaman lalu nih, kapadasan ja. Saurang sariawan. Amun rasanya pas haja sudah. Nah, saurang yang sariawan yang bermasalah. Bujurakan niat, bujurakan pandangan. Supaya bujur niat, supaya bujur pandangan, kadada cara kecuali belajar bujur-bujur sifat 20, baduduk, banahap, balantak di kita bujur-bujur belajar. Hanyar paham yang kayapa niat sabujur-bujur niat, nang kayapa sabujur-bujur pandangan. Amun yang kada bujur-bujur belajar, kadada harapan secara hukum adat. Nah, kadada harapan. Mun kada minum, kadada harapan hilang haus secara hukum adat. Mun Tuhan handak tu handak ai, cuma Tuhan kada handak tu masalahnya. Tuhan kada handak. Jadi ja, kita bisi keyakinan yang maalimakan Allah. Ya kalo? Tapi Tuhan tu kada hakun maalimakan kita mun kita badiam di rumah. Badiam di rumah, babuat dalam kamar duduk, babuat dalam kalambu duduk, betul pulang basalimut pulang lawan tilam. Nah, lu pian bisi keyakinan mun dasar handak alim, alim jua aja. Bungul. Itu ngarannya manyalahi adat. Kada mau nang kaya itu. Nah, jar Allah Ta'ala mun kaya itu ha, saumuran bungul. Saumuran. Masalah keyakinan tu bujur ja sudah. Tapi Tuhan kada bakahandak nang kaya itu. Kan di Quran sudah dipadahakan, "Likulli syai'in sababa." Segala sesuatu ada sabab yang harus dilaksanaakan dulu. Segala sesuatu ada proses dulu. Handak makan nasi, ada baras. Amun kada dimasaki, tetap ai jadi baras. Kada mau jadi nasi, walaupun kita paham yang menjadiakan nasi itu Allah, tapi ada gerak dulu. Nah, niat dibujurakan. Imbah niat dibujurakan, bawa baamal, bawa bawirid. Paham sudah ikhlas, tapi pangulir bawirid, kada mau jua. Rajin bawirid, tapi kadada ikhlas di hatinya, kada mau jua. Nah, banyak beisi bensin, maka bensin yang Pertamax XXXL nintu yang artinya kan paling larang banar tuh. Pertamax double XXXL. Punya laju banar anunya, kekuatannya nintu. Tapi mobilnya kadada. Hah? Kaya apa jalan? Mobilnya kadada. Mobilnya ada, bahan bakarnya kadada. Nah, mobil itu ya wiritan. Bahan bakar tuh ya ikhlas. Kadua-duanya nintu harus ada mun handak jalan. Nah, itu contohnya. Jadi timbul pertanyaan, kanapa kita tuh pikiran ingga mahayabang? Ya kalo, ingga kada talihati kebaikan Tuhan, ingga macam-macam ai yang bahasa gaulnya tuh tahijab. Padahal ujar bubuhan ulama tasawuf, hijab nintu kadada. Hijab tuh kadada. Sebab segala sesuatu yang kita anggap nintu hijab, nintu Allah yang menjadikan. Bagi orang yang ikhlas, yang sudah diberi hidayah, taufik dan inayah Allah, segala sesuatu yang dianggap oleh orang awam hijab nintu, malah itu yang menjelaskan akan adanya Allah. Nah, malihat api manggurakakan banyu, bagi orang awam yang tahijab, inya kada malihat kebaikan Tuhan di situ. Parasanya apilah yang manggurakakan banyu nintu. Tapi bagi orang yang sudah dapat hidayah, taufik dan inayah Allah, pilim kisah kebaikan Allah nampak banar di api situ. Ketika inya melihat api, Allah, jarnya. Kisah Allah nampak manggurakakan banyu. Di mana kisahnya? Di api nintu. Cuma api itu Allah lah, lain. Bah, api tetap api, tetap makhluk. Cuma makhluk yang bengaran api ini mangisahakan kisah kehebatan Allah manggurakakan banyu yang di dapur kita nintu. Nah, baik banar Allah Ta'ala. Siapa yang mangisahakan, mahabarakan Allah Ta'ala baik? Api. Maambil pulang ka lading. Nah, bagi urang awam, lading ni jadi hijab bagi hatinya, memandang kebaikan Tuhan, kada talihati. Parasanya lading tu pang sudah yang makin landep lading, makin tajam, makin mudah kita batatak-tatak. Nah, parasa kita tajamnya pisau tu pang yang menatak-natak. Bagi urang yang sudah dapat taufik, hidayah dan inayah Allah, makin manampakakan kisah kebaikan Allah. Malihat api, nyata kebaikan Allah. Manggulakan lading batatak-tatak tajam tadi, makin kuat lagi kalihatan pilim kisah Allah yang batatak-tatak, yang mengisahakan lading ini. Nah, maka habis di dapur tu yang dilihatnya kebaikan Tuhan haja, timbullah kaina cinta lawan Tuhan. Karena Tuhan ni kababaikan. Lalu ujar urang bahasa wahini, malilih. Nah, tapi malilih dingai jar tulisannya dari di mobil aja, belakang mobil tu. Malilih dingai jar. Nah, itu urang makrifat saku parasa ulun itu sidin tu. Kata-kata luar biasa. Malilih dingai jar. Waduh, jar ulun ini. Luar biasa. Hah? Biar supir tapi arif billah. Ayo. Nah. Kaifa yatasawwaru, bagaimana mungkin ada di benak kita, ayyahjubahu syai'un, bahwa bisa mendinding akan Allah, syai'un, oleh sesuatu makhluk ini. Wa huwa alladzi, sedangkan Allah yang azhara kulla syai'in, menjadikan segala sesuatu. Bima, nah, ma tu bayannya min nuril wujud. Dengan nur, arti nur di sini kalau dalam istilah tasawuf, zahir atau nampak atau jelas. Jangan diartikan nur itu cahaya. Maksud nur tadi jelas. Nah, bima asyraqa, dengan nampaknya wujud kisah Allah. Asyraqa, nampak banar. Arti nampak banar itu memang paling nampak. Asyraqa ngarannya itu. Ini tarang ini nah, kawalah kita manapiakan kisah tarang? Kada kawa. Karena memang tarang itu ada. Nah, kawalah kita kada malihati tarang tuh? Kada kawa lo kok. Nah, ini yang itu disebut asyraqa ngaran contohnya. Kita baisi bini, bini maulahakan kopi, kawalah kita mamadahakan bahwa bini kada maulahakan kopi, sedangkan inya haratan maulahakan kopi? Nah, asyraqa ngarannya tuh, nampak banar kejadiannya. Atau caka ibarat anu bahasa kita nih, siaran langsung. Siaran langsung. Bima asyraqa, dengan nampaknya kisah Allah, asyraqa yang zahir, alaihi pada tiap sesuatu, alaihi ala kulli syai'in. Ha. Kanapa nampak? Sidin pang. Sidin pang yang menggawi sidin. Kayapa handak kada nampak? Nah, kada kawa kita manapiakan sebab ada. Contoh nang kaya ini nah. Kadap nih malam. Ini biar kadap jua malam kada balampu, kadap misalnya. Ini kisah bini lawan laki di dalam kamar, pajah lampu. Ha. Walaupun si bini tadi batapih di dada, kada kelihatan. Walaupun si laki tadi paribasanya batilanjang, kada kelihatan jua. Karena yang bini yang laki sama-sama hirang. Lampu padam, jadi kada kelihatan, bahar kada batamu. Napa yang laki di buncu sana, yang bini di buncu situ. Jadi masing-masing bahar kada batamu. Nah, artinya kan kada batamuan. Jadi ujar yang laki, takurihing pang manya. Supaya kelihatan jua tuh mana urangnya. Kan gigi ini putih ya kalo. Mun yang lain hirang. Takurihing pang. Sakalinya takurihing. Ha. Lalu kelihatan warna putih. Ha. Warna putih gigi hasil takurihing si bini tadi menjadi dalil adanya si bini di buncu situ. Paham lah pian? Nah, oh, di situ kah nyawa, jar yang laki. Han. Jadi hijab lah kurihing tadi. Kada jadi hijab, malah menjadi dalil petunjuk bagi si laki ada bini di buncu. Sama nang kaya makhluk, setiap kejadian tu bukan dinding, tapi menjadi dalil adanya Allah. Ada ai, ada ai, ada ai, ada ai, ada ai. Maka ada ni baikan banar. Ada ai baiknya, ada ai baiknya, ada ai baiknya, maka malilih tu pang. Nah, jadi mustahil bagi si laki tadi ketika inya melihat kurihing si bini yang senyum Pepsodent tadi, lalu gigi ting jalo putih, oh, di situ kah aja. Mustahilnya kada ingat lawan bini. Asal satu nah, yang dikehendakinya bininya. Asal yang dituju yang bini. Ketika bini takurihing, pas banar dinya nyawa yang kutuju, nyawa takurihing, kelihatan ai orangnya ada di situ. Nah. Tapi kalaunya si laki tadi, walaupun si bini tadi kurihing-kurihing, senyum Pepsodent, tapi yang lakinya guring, tetap ai lakinya kada paham di mana ada bininya. Sebab yang laki tadi mata mengantuk, guring, dan kada ada berniat bertujuan hendak mencari bininya. Paham lah pian nih? Sampai sudah ulun kasih ini contohnya, mencontohakan nah. Ya kalo, jadi ujar yang bini, yang ting ting kurihing, yang ada ai urangnya, bininya ada, kurihing-kurihing lagi, nampak banar jelas, tapi yang lakinya guring. Kada baniat handak malihat si bini, kada kelihatan si bini. Kada usah gin guring, mangantuk haja. Kada usah gin mangantuk, matanya bamuncalak haja. Cuma kada baniat handak malihati, kada ada ai talihati, kada baniat. Oh, sakalinya yang laki asik lawan macam-macam. Bini maka am kanyamukan. Nah, kada talihati bahwa bini itu ada hadir di kamar nintu. Saurang yang kada maulah tujuan hidup handak malihat bini. Paham lah? Nah, ini contoh aja, contoh pertama. Ada aja orangnya, cuma kita kada talihati. Kenapa? Memang kita kada menjadi tujuan hidup kita melihat kebaikan Tuhan nintu. Anggaplah si laki ini misalnya matanya picak. Biar picak mata laki, amun dasar handak melihat bini, bahwa mengetahui bini itu ada, tatap ketahuan si laki walaupun mata picak. Yang bini kurihing-kurihing, yang laki matanya picak kada melihat ya kalo. Kayapa caranya? Yang lampu pajah tadi, maka sudah lampu padam, matanya laki picak pulang. Nah, ada cara yang kedua. Ih, hahaha, kesannya laki buta lah kok. Nah, ada yang bini ini sama pada buta jua. Ini sama nih, pada kawin, dikawinakan urang sama-sama pada buta nih. Nah, Lalu jar yang lampu padam pulang, padam kada padam ya, kada melihat jua nih. Nah, jadi ujar yang laki, kayapa kita caranya nih? Yang bini paham, aham, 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 jar yang bini. Oh, ha, di situ kah aja. Nah, biar buta mata yang laki, buta yang zahir ini nah. Tapi kalau memang handak mamaraki lawan si bini, nah, maka si aham-aham bini itu menjadi dalil adanya bini. Capat ai inya menuju. Oh, di situ kah aja, langsung ai, pak, langsung takakas tila. Paham lah? Langsung, oh. Hah? Artinya langsung gembira. Nah, pian salah arti aja tuh. Salah pemahaman. Langsung gembira. Kenapa? Pujaan hati ditemukan adanya. Nah, ditemukan adanya pujaan hati. Walaupun picak orangnya. Hanya cukup mendengar ahem, ahem, ahem. Oh, ada ai. Acil Ijah ada ai. Nah, yang bini itu namanya Acil Ijah. Yang laki Utuh Kadundung. Jadi yang bini pulang barabah yang picak nih. Adakah lakiku, kadadakah? Nah, oh abahnya. Ahem, jar abahnya. Oh, ada ai urangnya. Nah, ahem-ahem itu menjadi dalil ada urangnya. Siapa yang baahem tadi? Yang laki. Nah, mudahan paham ya kalo. Nah, mudahan paham. Gitu. Kada kawa kita kada melihat kebaikan Tuhan amun kada nampakan, jar sidin. Sebab dalilnya segala sesuatu yang dianggap oleh orang awam itu hijab ternyata menjadi dalil bahwa Allah itu ada. Bima asyraqa alaihi min nuril wujud. Nah, min nuril wujud itu bayan dari ma penjelasannya. Jadi ma artinya itu bima, dengan nampaknya kebaikan Allah, nurul wujud itu nampak kebaikan Allah. Artinya asyraqa yang zahir, alaihi pada segala sesuatu. Amun kebaikan Allah kadada pada segala sesuatu, sesuatu itu kadada. Bah, yang menimbulakan Allah. Berarti kebaikan Allah ngarannya. Manggarakakan, mandiamakan Allah. Nah, wa qad kana, yang dahulunya adalah kana, kana syai'u, kana kullu syai'in tu nah. Adalah yang segala sesuatu nintu fi zulmatil adami, didahului oleh kadada. Jadi segala sesuatu tu asalnya kadada. Wa qad kana, wa qad kana fi zulmatil adami kama taqaddama, sebagaimana penjelasan yang terdahulu adanya. Hah? Jadi makhluk ni ujar sidin kana fi zulmatil adam, dahulu kadada sama sekali. Kadada sama sekali. Nah, maka setiap yang kadada dilihat dari sisi diri zat yang kadada tu mustahil ada. Sebabnya kadada. Mustahilnya maadakan dirinya. Nah, lalu diadakan oleh Allah kisah Allah yang maadakan. Digarakakan oleh Allah kisah Allah yang menggarakakan. Maka sesuatu tu kisah film yang menunjuk kepada Allah, bukan menunjuk kepada sesuatu nintu. Kama taqaddama, jar sidin. Fabi zuhurihi. Nah, fil asya, maka fabi, maka dengan sebab, bi itu sababiyah. Maka dengan sebab menimbulakannya oleh Allah akan segala fil asya sesuatu, sebab Allah menjadikan sesuatu, fabi zuhurihi ngarannya. Atau sebab Allah menggerakkan sesuatu, fabi zuhurihi jua maksudnya. Atau badiam sesuatu, berpindah sesuatu, bergerak sesuatu, becungul sesuatu, fabi zuhurihi. Dengan sebab Allah menjadikan sesuatu nintu bergerak, badiam, becungul. Nah, maka fil asya pada segala sesuatu zaharat, maka ada kelihatan sesuatu itu. Zaharat itu ada damir hiya, kembali kepada asya. Seandainya sesuatu itu kada dicungulakan Tuhan, kada zaharat, kada timbul. Kenapa timbul? Allah yang menimbulakan. Nah, maka yang timbul ini kisah Allah sebenarnya. Kisah kehebatan Allah. Nah, maka mustahil kisah kehebatan Allah ini mendinding kita dari melihat Allah atau meyakini bahwa Allah itu baik banar adanya. Nah, nintu. Wa idza kana zuhurul asya'i mutawaqqifan. Apabila nampaknya segala sesuatu, adanya segala sesuatu, timbulnya makhluk, asya tu makhluk bisa jua diartiakan. Segala sesuatu makhluk ini ada, mutawaqqifan alaihi, tergantung atas Allah. Nah, ditentukan oleh Allah, adanya tadi, garaknya tadi, diamnya tadi ditentukan oleh Allah, maka, nah, pemahaman mutawaqqifan tu dua lah. Pertama, mutawaqqifan alaih, tergantung kehendak Allah, kudrat Allah. Apabila segala sesuatu itu ada, wa idza kana zuhurul asya'i mutawaqqifan alaih, tergantung kehendak Tuhan. Jadi bila adanya itu memang kehendak Tuhan. Bila Tuhan kada berkehendak, kadada ada. Yang ada segala sesuatu itu kadada kalau Tuhan kada berkehendak. Nah, sekarang apabila becungulnya sesuatu mutawaqqifan alaihi, tergantung kehendak Tuhan, maka apabila itu kehendak Tuhan, maka bukan tergantung lagi, menjelaskan adanya Allah. Jadi mutawaqqifan yang kedua tu pemahamannya menjelaskan alaihi, ala wujudillahi ta'ala. Nah, kalau segala sesuatu nih Tuhan yang berkehendak, tergantung kehendak Tuhan. Nah, berarti kalau ada sesuatu itu menjelaskan bahwa Allah itu ada. Nah, mutawaqqifan alaih maksudnya tergantung kehendak Tuhan. Berarti mun tergantung kehendak Tuhan, berarti ada ini menjelaskan tentang adanya Allah. Berarti apabila segala sesuatu itu menjelaskan bagi adanya Allah, karena segala sesuatu itu tergantung akan kehendak Allah, fayastahila, maka menjadi mustahillah an tahjubahu, bahwa segala sesuatu itu mahijab akan Allah. Hatta yakuna khafiyan, sehingga Allah itu menjadi samar, ghaira zahirin, kada kalihatan. Nah, asal orang tuh mau berpikir, apabila nih segala sesuatu tuh nah nampaknya karena dijadikan Allah, mustahil Allah tadi hatta yakuna khafiyan, kada samar tuh mustahil, mustahil samar, ghaira zahirin, kada nampak. Fa innal idhara, karena sesungguhnya penampakan-penampakan makhluk, innama, hanya saja, yufidu, memberi faidah, zuhural madzuhuri, akan adanya yang dizahirkan. Siapa yang dizahirkan? Allah. Nah, jadi segala sesuatu yang becungul itu memberi faidah akan adanya yang mencungulakan. Kita di rumah baduduaan haja lawan bini, ada kupi yang sudah baharu, harum, noh. Maka kupi ini penampakan ngarannya. Tapi penampakan kupi ini memberi faidah adanya bini tadi yang maulah. Nah, itu maksudnya. Seandainya bini tadi kita kadada di rumah, di pasar, kadada kupi itu. Nah, itu contohnya kadada kupi tadi. Maka ada kupi, fa innal idhara. Nah, itu maksudnya. Innama, hanya saja kopi tersebut, yufidu, memberi faidah, zuhural madzuhuri, bahwa ada si bini yang maulah. Nah, maka orang yang kada paham melihat kopi, nya kada mengganang lawan si bini, ini kada paham ngarannya. Mun urang sudah tabuka, tabuka pemahaman, melihat kopi, oh ada umanya pang tadi jar. Han, ya kalo? Itu contohnya tuh. Maka mustahil, mustahil kopi ini menjadi dinding untuk kita mengganang bini. Mustahil. Hari-hari merasai kopi, kada kaingatan lawan bini lah. Mustahil banar. Tapi bisa ai kada kaingatan, kenapa? Memang niatnya lain menghadaki bini. Nah, itu. Di sini padahakan fayastahilu, maka mustahil, an tahjubahu hatta yakuna khafiyan ghaira zahirin, bahwa makhluk tadi mendinding inya sehingga inya menjadi samar, sehingga Allah menjadi samar, ghaira zahirin, kada nampak. Fa innal idhara innama yufidu zuhural madzuhur la khafa'ahu. Nah, kada samar lalu-lalu Allah Ta'ala. Nampak banar. Jadi ada tiga tahapan lah. Pertama, kita yang masih balum bujur-bujur bujur niat kita di dalam hati, itu dirancaki manapiakan kahandak nafsu yang salalu timbul di hati kita. Ada kalanya nafsu kita tuh handak ini itu, jar kita, la, kada nang kaya itu tugas hidupku. Nah, di hati nih, la. Banyak karena kita bakaku-kaku. Aku imbah manggawi ini, manggawi itu, jar kita, la. Selama niat kita masih balum bujur, pandangan kita pun taumpat jua kada bujur. Maka bagi kita yang kaya ini keadaan hati, banyak-banyak manapiakan kisah diri kita sendiri. Jadi imbah sambahyang, katahuan tu galagat nafsu, kisah model kaya baisi kabaikan. Langsung aja galagat nafsu tu ditatak dengan kalimat la, jar kita. Lain nyawa nang ai, la. Nah, tapi itu di hati. Imbah pian bajalan, la, jar kita, jar kita. Nah, muntung mangucapakan la aja, lain nyawa, jar kita. Maka rancak-rancak manapiakan itu. Nah, bagi kita yang masih niatnya masih tacabang-cabang, berarti pandangan kita pun tacabang-cabang. Maka la nintu rancak-rancak diguntingi, nah, la, la. Amun disempurnaakan, la ilaha illallah. Nah, di akhir pelajaran sifat 20, la raziqa illallah. Ini bagi urang yang badagang penting banar. La raziqa illallah. Kadada yang mambari rejeki lawan kita melainkan hanya Allah. Jadi bila ada perasaan, oh, si anu tu menjulungi duit lawan aku, la, jar kita. Tapi ini di hati. Jangan disambat, kena urang bingung pulang. Ada urang bertukar, la, jar pian. Datang pulang si anu bertukar, la. Nah, jar urang, iya sudah ini. Ini gara-gara mangaji subuh minggu di Masjid Al-Fatah Bangas. Siapakah gurunya ini, jar? Ini pasti ajaran sesat nih, jar. Nah, gara-gara taka muntung, la, la, la. Tasalah nang kaya itu. Jadi mun handak jua, la ilaha illallah. Nah, bagus sedikit. Jadi bila ada penjual atau pembeli datang, la ilaha illallah. Nah, itu. Tanyaman sedikit. Jadi urang melihat, oh, bajikir kah pian, jar. Hah? Iya kalo. Padahal kita manapiakan nafsu kita yang katuju baisi waham, baisi salah sangka, jar kita. Yang garing, la jua. Minum ubat, la. Yang maampihakan penyakitku tu lain ubat, lain dokter. Maka rancaki maandak la nintu dalam kehidupan kita. Kawa bajalan, la, lain kemampuan batisku. Biar ada batis, mun Allah kada handak manjalanakan, kada kawa. Kawa baangkat, waktu baangkat itu, la, lain kisah diriku, lain kisah kekuatan tanganku. Nah, la, la, di mana-mana la, maksudnya di mana-mana kadada kabaikan makhluk secara hukum hakikat. Yang ada adalah kebaikan Allah. Nah, tetapi walaupun la ilaha illallah, ada kalimat sesudahnya Muhammadur Rasulullah. Allah menilai iktikad kita bujur dan menilai adab kita. Iktikad bujur, hanya Allah yang memberi rezeki, tetapi ada adab Muhammadur Rasulullah. Lihati akhlak Rasulullah kaya apa. Nah, berterima kasih, mandoakan lawan urang. Nah, nintu. Maka ketika kita berucap terima kasih, cil lah, imbah baakad nih misalnya, ada urang manukari barang kita, baakad sudah, jual, tukar sudah, terima kasih, cil lah. Hakikatnya kita sudah berterima kasih dengan Allah. Asal itikadnya bujur, kita berucap terima kasih lawan makhluk Allah, sampai sinyalnya kepada Allah. Nah, tapi mun kita la ilaha illallah balum beres, balum mantap, balum tabuka hijab, masih ada waham di hati, lalu kita berterima kasih dengan makhluk, itu jangan-jangan menjilat aja. Arti menjilat, menganggap makhluk memberi manfaat. Bahkan di dalam utaknya tadi, baucap pulang, "Ma pian lah," jar, "bagus banar, sugih banar, pamurah banar," supaya inya manukar barang pang ka kita. Nah, itu penjilat ngarannya nang kaya itu. Nah, jadi la ilaha illallah mambujurakan iktikad. Setelah iktikad bujur, baadablah dengan adab Muhammadur Rasulullah. Nah, nang kaya itu. Apa nih? Wa kaifa. Wallahu a'lam. Insya Allah kita sambung. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.